Нарҭааи Ахьтәы Ҵәеи захьӡу апиеса угәаҵанӡа инеиуа ауаԥс жәлар ирлегендоуп. Нарҭаа рира еиҭазҳәо ақәыргыламҭаҿы иаарԥшуп абырг Нарҭ Уархаг ихылҵыз ҩыџьа иарԥарцәа рҭоурых. Вот этот вид появился на свет первый, а зову его именем Ахшар, что означает отважный. А второго называю именем Ахшарҭа. Ахшари Ахшарҭагьы рира амш аҽны ахьтәы ҵәақәа зҿало аҵла ҳамҭас ирыҭан. Иара ачымазара бааԥсқәа ахәшәтәуан, ахәрақәа архион, аха аԥсра аӡәгьы дазацәыхьчомызт. Уахыки-ҽнаки рыла ҵәак акәын иҿалоз, аха адырҩаҽны уи иӡуа ианалага, аишьцәа ирыӡбоит аҵла рыхьчаларц. Абрантәи ауп Ахшари Ахшарҭагьы рҭоурыхгьы ахьалаго. Ахәаԥшцәа хәыҷқәа ари ақәыргыламҭа ҩаԥхьа ирбараны иахьыҟоу азы ари аҭоурых анҵәамҭа ҳзаартуам. Сложность моей роли заключается в том, что с такой куклой я ещё не работал, потому что она немного потяжелее, чем те куклы, с которыми я работала. И, в принципе, я недавно работаю в театре кукол. И ещё плюс к тому, я работала с партнёром, и нужно было как бы работать параллельно и с куклой, и с ней, как бы чувствовать друг друга. В этом была немного такая сложность, но мы справились. Ари ақәыргыламҭаҿы еиҳарак акьанџьақәа рхаҿсахьала ауп алегенда шаарԥшу. Акьанџьақәа цәажәоит, убри аан атеатр актиорцәагьы хәмаруеит. Нарҭаа репос иазкны атеатр иаԥнаҵеит ақәыргыламҭақәа рцикл. Урҭ ауаԥсаа, аԥсуаа, адыгаа рлегендақәа рыла ишьақәгылоуп. Руак аӡыргара раԥхьа Аԥсны ауп иахьыҟало. Мы в прошлом году привозили другие спектакли, и, по мнению зрителей, более интересна была бы национальная тематика. И второй спектакль, который пройдёт на этой сцене, он как раз-таки поставлен. Это будет премьера. Зритель Осетии ещё не видел этот спектакль, то есть абхазский зритель будет первый, кто его увидит. По произведению Константина Ломия, это ваш абхазский поэт, по одноимённой поэме «Дочь солнца». Будет в среду 18 числа, время такое же, 11:30 и 13:30. Да, и третий спектакль, он для самых маленьких, «Волшебные ласточки», он тоже с национальным оттенком спектакль. Вот, поэтому подобрали такой репертуар, чтобы было интересно показать и своё, и то, как мы видим вот абхазскую историю. Ахәаԥшҩы қәыԥш итеатр Владикавказынтә иаҳзааит. Ари атеатр Аԥсны ҩынтәуп иаҭаауеижьҭеи, хьӡысгьы иамоуп Шаби. Еиҭаугозар, ари ажәа асаби аанагоит. Зынӡа атеатр арепертуар 30 қәыргыламҭа алоуп. Сара исгәаԥхеит Нарҭаа ишыхәмаруаз рроль, ԥҳәыс даазгаз, лаб, аӡӷаб лаб, зегьы сгәаԥхеит даараӡа. Аспектакль ибзиоуп даараӡа. Уажәраанӡа уаҩызас уаҳа сымбаӡац. Ауаԥс театр агастрольқәа мҩаԥыслоит цәыббра 20-нӡа. Ари аамҭа иалагӡаны 26 қәыргыламҭа Аԥснытәи ахәаԥшцәа қәыԥшцәа идырбараны иҟоуп. Ԥшьқәыргыламҭак хаҭала Аԥсуа театр аҟны имҩаԥысуеит, даҽа хԥа Гәдоуҭатәи акультура аҩнаҿы. Егьырҭ иаанхаз ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи рҟны имҩаԥысраны иҟоуп. Нала Чхинџьериаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.